Manithabatheke lithuba ndiphinde ndibulise kubaphulaphula emakhaya kwindawo ngendawo esiphulaphuleni kuzo. Ndim ke uLoyiso umphuphi wenu, Loyiso the Dreamer. Siyaqhubeka ke nohlelo lwethu olukhuthaza abantu ukuba balandele amaphupho wakhe. Ndifuna ukuthi ke ngoku sisaqhubeka nendaba kaYosefu, besithetha ke ngaye nemeko ajongene nazo zokulingwa kwephupho lakhe. Sigqibele kwindawo ethi ke iphupho lakhe sebenzise ekuthini aphuphe, acalule, ahlalutye iphupho labo babebanjiwe bangabasebenzi bakaFaro. Loo nto yenza ukuthi bakhutshwe ezitrongweni zabo, wasala yena engekakhutshwa. Ndifuna ke sihlale kanye kuloo ndawo. Buhlungu ke mhlobo wam, nto obunceda abantu. Ithi iBhayibhile bamlibala, wabacenga uba xa niphumelele ningandilibali. Bamlibala. Mna ke ndikhula ndihambe ndafunda uba xa unceda umntu umenzela into, you must detach from having expectations oba akwenzele into back. Ibibekeke kuwe laa nto uba umncede, angangabi nayo yena intliziyo yoba akuncede naye. Ngaloo mazwi ke ndizama ukuthi ukuze ungakhubeki, ungakhathazeki, nceda umntu ngoba isuke entliziyweni yakho. Xa ezawubonisa ukungabi nambulelo ngaloo nto yoba umncedile, aza kulibala futhi, omnye azahambe kuthetha kakubi futhi, omnye akujikele futhi, omnye akwenze kabuhlungu kumenzele kakuhle. Wena uzabe uyenzile yakho indima and uThixo uza kukusekelela ngale nto intle oyenzileyo for laa mntu. Noba yena isigqibo sokuxhaphaza kwakhe after umenzele sinjani, ayizucima into yoba uzawuba blessed for. Ithi iBhayibhile, blessed is the hand that give. Though sisebenzela ethini ihlele emalini qha, but la principle ithetha nakweyiphi na into esiyenzela omnye umntu ngentliziyo. You offer your time, you offer your resources, you offer imali yakho, you offer your house, umntu ozokuhlala kwakho engenandawo for ixesha elithile adabe erayithi, you give them a lift emotweni yakho, umse endaweni ethile ungambhatalisi. Noba yintoni oyenzele omnye umntu from your heart, ungalindeli ukuthi nawe uza kwenzela the same thing if roles were to be changed. Uthola ukuthi yena akanayo le ntliziyo yokunikela nayo, mhlawumbi wena unentliziyo yokunikela. So suzifanisa nomnye umntu. uYosefu ke wanceda abantu, wabaphuphela, wabacalulela amaphupho wabo, bakhululeka, basala bona behlupheka. Wasala yena ehlupheka uYosefu, kodwa iphupho lakhe libancedile aba bantu. Iyandichaza ke le part yoba inikhumbuza noYesu. Wathi esemnqamlezweni babe bemgxwagxwa besithi ubasindisile abanye abantu, ububaphilisa, ubakhupha amadimoni, usilwa nemimoya. Awukwazi nawe nokuzisindisa, ubasindisile abanye abantu. Ewe, ii-principles zakho mshumayeli, mfundisi wethu, ziyabanceda abantu, bayakhula emoyeni, neebhizinesi zabo ziyabonakala, ziyaphuhla. Kwenzeka ntoni ngeyakho? Ndahambe ndayifunda imfihlelo uba the message is greater than the messenger. Umyalezo mkhulu kunomthunywa. uThixo wenzele uba ke le nto ingabi ngathi, still working on uba singabi nalo ikratshi locimba kwenza thini. Hlungu kakhulu laa nto yoba unceda abantu ube ungekancedakali, kude ugxekwe, unyembwe, kuthiwa lale message yakho uyishumayelayo iyabanceda abanye abantu kodwa ayikuncedi wena. Ungumvangeli omkhulu, ushumayela imiphefumlo iyasindiswa, kodwa wena abantwana bakho abafuni usindiswa, baphila impilo encamnye nale nto oyenzayo wena. Kanti bona bayawuguquka ngexesha likaThixo besindiswa through okushunyezwa ngomnye umntu. Uthola ukuthi abazusindiswa nanguwe ngoba vele ungumsindisi wena ngumdlulisi wendaba, ngumoya ongcwele ochukumisa abantu. So ibuhlungu kakhulu. Or mhlambi ungummiss, ungutitshala esikolweni, ufundisa abantwana, ubanika ikamva eliqaqambileyo, kodwa wena unonqala intloko phaa endlini, iphara elingafuni esikolweni elikwi-drugs. Abantu bacimbe ingathi wenza ngabomi. It's the same situation as what Joseph wazifumane kuyo. Leyoba unceda abantu entweni ube nawe ude ubuze noba uphi uThixo wakho. Hlungu loo nto leyo.
kodwa ke ekugqibeleni uThixo uyakuphendulela. Ithi ke apha after iminyaka emibini kwenzeka sebuyele back lowa wayebuyele kwaFaro, sephinde ebuyele emsebenzini wakhe. uFaro wahlutshwa liphupho, kanti indlela uThixo afuna uphakamisa ngayo le ndoda, ngoba kwakufuneka kumane kuba khona into yoba baphuphe ukuze igift yakhe yokucalula nokuhlalutya amaphupho uyawaphupha aphinde awahlalutye izosebenza. uThixo uza kwenza uba aba bantu bangakufuniyo nabalwa nawe babe sekoneni eza kwenza bangabikho omnye umntu uzawubanceda ngaphandle kwakho. Awufuneka beze bemanyonywana, bekrwaqele, benemisila, bezozithoba, bezoguqa kuwe njengoba nabantakuba Joseph, sizawuqhubeka sitsho uba bahambe bazoguqa kuye, bazocela ukutya kwalapha kuye ngokuba bemthengisile bemphethe kakubi. Ngoba iimpendulo zabantu abakuvisa kabuhlungu zilapha kuwe. Le nto ifana nomama oncancisa usana oluncinci, ufika umntana eluma kwa ingono ezi zikamama, umama esithi uva ubuhlungu ubuviswa ngulo mntana amfidayo. Nkosi yam, ngoba abantu abazi-beneficiaries of the grace of God upon your life are the ones abaza kufisa kabuhlungu. Olu bisi lwakwamoya funeka belidle kwalapha kuwe, baluma kwa elibele, which is you. Uvisa wena buhlungu kodwa ii-solutions zabo zilapha kuwe. Baya ku-ill-treata, baya ku-opressa, baya kuvisa kabuhlungu, but ii-breakthroughs zabo zilapha kuwe, zibekwe apha kuwe. I usually say ngesingesi, those who look down on you today shall look up to you tomorrow. Sizawufika ke sichaze kakuhle loo nto uba sithetha uthini, kodwa ithi ke iBhayibhile uFaro waphupha. Yaphupha ke ezi nkomo zityebileyo zisixhenxe kunye neenkomo ezibhityileyo. Kwaqala kwavela ezityebileyo, kwalandela ezibhityileyo, ezibhityileyo zadla ezi zityebileyo. Kanti uYosefu le ndoda izawukhumbula uba kukhona indoda endathi ndisetrongweni yaphupha, yandiqhaqhela iifayili zoba ithetha uthini le nto yeli phupha, yasombulula iqhina lephupha, yacacisa ukuba nguYosefu. Ngoba igift yakho kuthiwa, that's why iBhayibhile isithi igift yakho iza kususa uvuthulule ezaleni, ikudlise namanene, iza kubeka phambi kwezikumkani. Le nto uThixo akunike yona yiyo aza kuyisebenzisa ukukuphakamisa. Ndiyayazi ke uba siye sicinga uba imfundo iyodwa yiyo esixhomeka kuyo, kanti bakhona abantu abafundileyo abanezidanga ezininzi abangenamsebenzi namhlanje, kodwa kukho abantu abangenasikolo, abangoosomashishini abaphuma izandla. Kukho nabanye sebesukuba nazi-president zamazwe bengenayo nemetric, bephele ko-standard 3, 4, 5. Singayithethi loo nto uba sityhafisa ukungafundi, kodwa sithi into enomnwe kaThixo phakathi yenzeka. Not even illiteracy ne-uneducation abilities will make you ukuthi ungafika apho uThixo akufuna khona. Khona nenye imvumi yegospel esoloko ingqina uba yena yaphela kwa-standard 3, kodwa namhlanje yaziwa umhlaba wonke. Isuke eSwaziland kodwa ke seyihlala apha ngoku, andizulibisa igama, niyayazi uba ngubani. Igama layo lesiteketiso linento yokwenza nentlanzi phakathi. Indoda ke enama-millions ephila kamnandi, eprodyuse amagama amakhulu esiwaziyo emvumi zalapha eSouth Africa. Ayifundanga kodwa isipho sayo siyiphakamisile. Naye uYosefu ke wafikelwa yiloo nto yoba athi esetrongweni isipho sakhe samkhupha etrongweni, samthatha samfaka kwaFaro. Before ayosiwa kwaFaro, ngoku elibanjwa kwafuneka kutshintshe. Kuthiwa wathi la official kaFaro yawukhumbula kuba kanene kwindoda enguYosefu eyayincedile, kwathiwa baleka uyamthatha, because xa sezifika ii-breakthroughs zakho noba zizawudileya for a long time, but xa sekufuneka kufike i-moment of your breakthrough, izinto ziza kwenzeka very quickly and very fast. Incwadi ka-Amos ithetha ngoba it shall happen fast. Incwadi of the Mercy, I think it's chapter 9, Amos 9,
with the Message version ithetha ngoba it shall happen fast. It will be blessing after blessing. Things are gonna move fast, your head will spin. uThixo uzakwenza izinto ezikhawulezileyo so much that ingqondo yakho izawude izule nawe. uThixo uzakwenza izinto ngempilo yakho kuze kube ngathi uyaphosisa. Uyabona ungekasikelelwa nguThixo abantu baze bathi uthwele bo uyazi ba ukafike. Xa sekuphakamisa uThixo sekwenzela into ezimangalisayo kuzawuze kuthiwe uthwele. Abanye bazise nee-terms ezingacacanga ukuthi it's nepotism nentonto kubizwe yonke into ekhumsha because balibala ukuthi ngokuya ubusebuhlungwini usephansi izinto ezingasebenzi bebengekho there for you, bebengathethi into, bengazenzi into yokunceda imeko yakho, but suddenly xa u-elevate uphakanyiswa they have a lot to say. Yaphakanyiswa le ndoda kuthiwa yatshintshwa, yatshintshwa iingubo zetrongo, yanxityiswa i-royal robes, yatshintshwa kwafuneka ichetywe neekhathi ezintle, itrinywe, iklinwe, ihlanjwe, ivaswe, ngoba xa u-elevate uphakanyisela kwenye ilevel funeka uhlanjiwe mani, funeka kwa iskini esi sakho kube ne-glow, ubonakala ukuthi uyadlula emgoweni ngoku, ungena ngoku kwi-glory levels, uyaphakanyiswa. That's why as ihambe ifike kulaa ndawo ethu uYosefu wathi yephakanyisiwe ke ngoku abantu akabo beyombona kwacaba abasamrecognize. Khona abantu abakwazi 12, 20, 30 years le earlier xa bekubona later babona sebekufanisa ba ayingoloyiso nalo, akwenzekile ayingobani lo, ngoba xa seyikuhlamba into kaThixo, ipromotion yakhe, iglory yakhe nezinto ke eziphathekayo sekusikelela, uzawude ube blessed beyond recognition. Ngoba ezi zinto ohlupheka ngazo zikusokolisayo ngoku usetrongweni, usebuhlungwini, xa uThixo sekuphakamisa, it will be beyond your imaginations. Nyamezela mntakwethu, for as long as usaphila ithemba likhona. Ngoba noFaro ezinkomo kuthiwa ezinye zibhityile ezinye zityebile, kodwa iminyaka iyalingana, 7 years yokutyeba, 7 years yobuhlungu yobhitya. Ngoba kwenzeka ukuthi ke uThixo uthi uve ubuhlungu xa ekuphakamisa ubumnandi funeka bube in proportion, in fact even more. Xa sekubuyela sekukhumbula uThixo ukwenzela izinto ezingaphezu kwale ubuyiphuphile, ngoba kuthiwa amagosa kaFaro apromothwa, anyuselwa back, abuyisela kwizihlalo zawo, washiyeka lo esesejele. He might have felt like abantu emaphupho abantu ayafulfileka, ontanga bam bayaphumelela, izinto zabo ziyapopha, bahamba ngeemoto, bayaphangela, mna ndiphangeli, izinto zam ziyadileya. Kanti akayazanga uba yena xa sekufikela kho ixesha akazubekwa kulaa level abakuyo. Xa epromothwa yena uzawubekwa as a second in charge, uzawuba yiboss yabo. Bangafane bakuhleke, kodwa xa seyuphaa phambili bazawube bene-executive positions kwiikhampani ezithile. uThixo wena sikakusikelela uba usuke ube yi-company owner, uthenge kwalaa khampani, ube yiboss ne-employer yabo bona, akwenzela into engaphezu kwale bebeyilindele. So abantu xa bephakanyiswa sakungafuneka bakhawuleze bakurayithe off. Singakhawulezi simrayithe off umntu uThixo asamsebenzayo, ngoba xa semphakamisa uyawuthi kanti isitshixo seempendulo zethu sipha kuye. Ndifuna ke ngaloo mazwi ukuthi ke mhlobo wam, unganikezeli. Xa sekufika ixesha lakho akukho nto iyawuma phambi kwakho, yaba ngathi uyaphupha. Wathi ekhutshwa uPetros etrongweni wathi ngathi ndiyaphupha. Xa uThixo sekuphakamisa kuba ngathi uyaphupha, vele ngumphuphi uyaphupha. Nababrada bakhe ngoba besithi nanko lo mphuphi esiza, bacimba bayamntlama, bayamgezela, umzalwane, umfundisi. They make it a mockery, kanti bayakuvalidate, bayakuconfirma kule nto kuyo. Businessman, batsho ungekabiyiyo laa businessman but usazichaza uba uzawuba yi-businessman, so bakugezele besithi the next Mutsipe, kanti bayakuprofeta. Sathana naye ke wenza loo nto, acimba uyaku-insulta kanti uyakuvalidate.
Sawuphinda sithethe ke emphulaphula emakhaya kwangoku khabusetyisa until isiqephu esilandelayo. Enkosi. Mandithabathele thuba ke ndinibulise baphulaphula emakhaya kwindawo ngendawo eniphulaphuleni kuzo. Ndimke umphuphi wenu lo uloyiso the dreamer. Ndiyafuna ke siqhubeke ke ngodaba lwethu lukaYosefu nephupho. Sisathetha ke ngemibandela eyohlukileyo ephathelene nephupho. Ndifuna ukuthi ke ungalideli iphupho lakho ngoba nalo lizukudela. Futhi bese nditshilo ndathi linakekele. Continue to write those songs. One day you will be a recording artist ezawuthengisa iphume izandla. Continue to prepare those sermons. Uzibhale kwi-diary yakho noba ama-opportunity awakafiki. Continue to polish your craft because xa sekufika ixesha lakho ayizube ilixesha loburihese ngoba i-rehearsal yenziwa before the audience. I-rehearsal yenziwa behind the scenes. uDavid kwafuneka naye rehearse by killing lions and bears so that when he had to kill Goliath he didn't have to miss, because when your opportunity comes you can't afford to miss. You must be precise, you must be accurate, you must be sharp. Lilo lizembe lakho lesi skill uThixo akunike sona, leli phupho uThixo akunike lona, because when your opportunity comes, I grew up ndingena confidence yokuthetha phambi kwabantu. Ukuthetha phambi kwabantu abahlanu kum yayisi struggle. Ndandiyila type ehlala eklasini izifihle emva kwabantu. Ndisoyika ukuthetha ndingaziba kanti injongo kaThixo ngempilo yami isekuthetheni. Ngoku ndispecialize ekuthetheni ngoba I'm a preacher of the gospel, I'm a teacher of the word, I'm a motivational speaker, I'm in radio now, I'm doing broadcasting in radio, preaching the gospel, motivating people, counseling people. That's also about speaking. You see, sharing advices and guidances and consulting here and there. Ndinika ubulumko ne-advice ebantwini abathile ngento ezithile. Lo nto ifuna uba ndithethe. By the grace of God, I'm even ministering kuma-radio nakuma-TV. By the grace of God, I'm even an author of books. I have to talk to clients. I have to sell my ideas. I have to sell the books. I have to promote the books. Zizinto ezifuna uba umuntu athethe ezo. So if I was someone that was caught up in my shell, ndiyamkela imeko nje kude ngokunjalo, la low self-esteem yokuzijongela phansi nokuzidelela, half of what God is helping me to do, I would not be doing it. So ndifuna ukuthi ke mhlobo wami, noba usenguYosefu engathi usesetrongweni, noba usenguYosefu engathi usesejele, phaa ejele. In fact, I know of literally a lot of people abaphaa ejele ngoba bebanjwe kwi-physical prison nyani, kanti umuntu uzawufumana ichance yoba azidevelophe ngoba ebanjiwe esetrongweni umuntu, kanti ichance yakhe yoba aziphakamise, abe academically inclined, afunde, azidevelophe, ade ephume ejele aphume into enkulu. Yazi sometimes xa ebona uThixo uba uzawuhamba ukhawuleze umoshe kakhulu phaa ngaphandle, sendisowubanjeleka into oyenzileyo, but ubone uba injongo kaThixo ngawe izawungakwazi ukwenzeka ngoba uhamba kakhulu kwi-fast lane, umosha kakhulu, uphaphazela kakhulu. Uzawuvela akushaye ngezinto ezizakwenza uba uzibone ubanjwa even literally and physically, kanti indlela yoba ekupreserve. Ezinye situations uThixo asifaka kuzo uyasipreserve and uyasiprotect. When you think you are being stalled or stagnated, uyabanjwa ukuthi ungabi nankqubela phambili, kanti uyagcinwa. La pit wayifakwe kuYosefu yayikukumgcina. Le trong wafakwe kuyo close to Pharaoh's place was also to preserve him. It was also to polish iskills sakhe, amane ephuphele officials zikaFaro, ephuphela abantu abathile, kanti ulolizembe lophupha, so that the day kufuneka phuphele the highest king in the land, he will not miss.
The opportunities ezincinci omane uzifumana, they are preparing you for greater opportunities that are coming ahead. I had to go to small time radios ezine-coverage encinci. Mane ndiyokwenza amaphutha khona, ndiyothetha khona, ndikhuthaza abantu, ndishumayele, until God decided to open umnyango uba ndizothetha nawo kwa-radio pulpit kwisikhululo sezokholo esikhulu kunazo zonke izikhululo zokholo zeradio apha eMzantsi Afrika. So loo nto ithetha ukuthi ke ungazideli ezinto ezincinci uThixo amathuba akuvulela wona, ngoba akupreparela amathuba amakhulu aza kuvulela wona ahead. Uthi ke uFaro xa le ndoda selichazile iphupho, uthi singamfumana pho omnye onjengawe onokwazi uba ezi zinto uThixo wakho ukutyhilele zona aphinde azenze. Ngoba uFaro uYosef walityhila iphupha watsho uba kuzawuza i-famine, i-drought, i-hunger ezawuhlasela iyiphutha and the whole world. So you need to find a man on a wisdom who will channel i-projects of preservation yoba kugcina ukutya, i-food security, kupreserve ukutya for umhla wendlala, ku-investwe kuthweni, kube kwi-storage in all the provinces of the land. Like waza ne-strategy ezisemandleni. Ngoba napha kuDavide bathi sebeqokwe bonke, bekhutshwe bonke abafuneka begcotyiwe, bebonakala bedeserve, wathi uSamson ozogcoba wathi andikamfumani lo, makuziswe lo funeka ezisiwe. Ngoba ibuhlungu kaDavide yoba wayesendle esolusa yedwa, uyazi uba abantakwabo kwakutheni bangolusa bona. Cacile uba ke yayiziimpawu zoba enguntondo, kanti uThixo yena ulusa, ubuilda iskill sokwalusa phaa kuye, ngoba weza kwalusa umhlambi kaIsrayeli njengenkosi. Kwafuneka uluse izimvu zikatata, kanti kwakhiwa iskill sokwalusa. Ungayideleli wena ngale nto yoba ungangathi kwi-cleaning company uyaklina, usebenza as i-cleaner, uyi-security or wenza zonke into sizidelileyo. Ungangathi wenza into ephantsi, kanti uThixo ulungisa iskill. You will run a multi-million rand security company which will have branches nationally and globally. Njeba uyi-security kwi-lower level, uyatrainwa so that ube yi-owner of the company. Usathatha iskill, kusabhildwa i-craft yakho. Wena ucinga fanuba you are being degraded and undermined, awazi uba kanti uyaxovwa, uyalungiswa. Ngoba uFaro wathi itrone yona yam kodwa igunya lelakho. Ndiyabhiliva ukuthi ke ngoku sesingena kwenye level ke ngoku apho sizawubona i-dominance ne-authority that is at play. Sibona kuFaro emele isigaba sikaThixo, sibona uYosef emele isigaba sakho njengomzalwane, ngoba igunya elikuwe lingaphezulu kwazo onke amanye amagunya. Unikwe igunya. uYesu zangafela ilizwe, wakufela uba i-authority uThixo wayemnike yona ize kuwe. Uthi uFaro itrone yam igunya lelakho. That's the same thing that God is saying to you this morning, that the throne is mine, I'm God, but without your word. Uthi uFaro ndim uFaro ndiphethe apha, kodwa without igama lakho akho nto izawunyakaza apha. Ngoba uThixo ukunika igunya uba ulawule within the space, within the field, within the academia, within the sports, within kuyo yonke imikhakha bekwe kuyo. You must not tell yourself ukuthi wena funeka uyoba yi-follower. You must lead. Leading does not only mean ukuthi funeka ube ne-position of leadership, a strategic or a high position. You can play the leadership role while you are at the bottom. A leader is not channeled by a position. There are people who have positions, yet they don't have leadership qualities. Yet there are people abangenama position, yet they are more of leaders than those who are in positions. It's not about the position, it's about the influence. You can have a strategic direction being influenced and channeled on account of you. uYosef elibanjwa kodwa wa influence affairs of the whole land, wa influence affairs zenkosi yendawo. You can also have the same
thing yoba kuloo ndawo uThixo akubeke kuyo isibane sakho silayite uinfluence izinto. Noba ingathi uyazidelela, ingathi uya-undermine le ndawo uThixo akubeke kuyo, nalo msebenzi ongathi ujongeleka phantsi nemali yakhona ayikho kangako, nee-conditions zokusebenza zinzima. When uyadela uyazi uba khe ndasebenza e-restaurant ndigijima ndinyuka ndisehla ukuqala kwam usebenza apha eGoli. Nyuka ndisehla, attitudes zi-different zama-clients, abanye baneliseka kade. Nyuka ndisehla kanti uThixo udevelopha i-people skill, iskill sosebenza nabantu, and at some point nabakona kwi-call center, yabo funeka udile with difficult clients, zikunika ingxaki ziqheke ezintloko, ezinye ziqhwaye nje kwinto ezingekhoyo. Funeka uzame uba ulisebenzisane nabo kanti kupolishwa iskill of people serving skill. Ngoba now I'm the servant of God, I'm a preacher now. I'm used by God to minister to people with different issues and different problems. And we have testimonies of people. Abanye befuna uzibulala, befuna commit suicide, and God used me as a channel to minister hope to those people. Abanye sebe on the verge of divorce, imitshato yancintshwa seyiphela. Abanye befuna commit abortions due to unplanned sexual encounters that were putting them on compromising positions, and those kids are over 20 years. Banye bazinto ezikulu ngokwabo bantwana, kwaphantsi uabhotha abantwana bedestiny. But God had to use us to give hope to the hopeless. And I'm happy to say most of the people, the reason ubona ndi-inspire abantu ngamaphupha today is because I also had to go through my own challenges. Zoba nam ndibe downtrodden, ndibe discouraged njengoYosefu, ndifakwe kwiipitsi, ndityholwe ngento endingazenzanga, nditrendiswe ngento endingazaziyo, ndidlule kubuhlungu bonke ongabucinga. Ngoku ndiyindoda ezithandela unkosikazi wayo, uve uhamba utyholwa ngoba wanza le nobani kwathi. All the things that I'm teaching you and preaching and encouraging you about, I've been through them. Tyholwe, uzibona ufakwe etrongweni yakwamoya nakwa-emotional state. You are in an emotional prison because you are angry over what they falsely accuse you of ongayenzanga. Today, God is using me to minister to you over things that he had to take me through. NoYosefu kwafuneka phakanyiswa abekwe endaweni yakhe. And while iphupho lakhe latolika kokwangathi ingxaki zabapha eyiphutha, but it ended up affecting umhlaba wonke landlala, waphela eba ne-global impact. Ngoba I want you to know that when you are a global material and your impact is not local, it's not even national, it's not even continental, it's a global impact. Nkosi yam, siyawuqukumbela ke okwangoku umcimbi kaYosefu. Sizawuthi ke kwisiqephu esilandelayo siwuvalelise, siwusonge, sizowuqhubeka kodwa sithetha ngephupho, but sithetha ngabanye abantu, senze imizekeliso yabanye abantu abalandela iphupha. Sake sithethe kakhulu ngomcimbi wephupha kuba nenkqubo yethu isekelezele kulo iphupha. Uzobona sithetha kakhulu ngendaba i-purpose, calling, i-gift, i-destiny, i-ability, skill, talent. Yabo, those are the things esizawuthetha kakhulu ngazo ngoba zizinto ezisentliziyweni yam, zizinto vele uthi ndibizele ukuba mna ndisebenzele ukuthi ndikhuthaze abantu to pursue their purpose, to walk in their God-ordained destinies, and to have faith while on it, and to have hope, and to perceive themselves as God perceives them. So okwangoku ndicela siyibambe apha, sawubuya siphinde sithethe kwisiqephu esilandelayo. Nkosi.